brasiliano che mi conviene ma il fratellino del mio cuore mi sei messo a fare il fake lo scam con michel comi e pisa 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 te sei messo a fare la rissa corsa lisci per carità di dio ancora che quello si ostina state a caro amico tutti e due ma fratello sai che c'è sta di nuovo che sto organizzando un super contest vediamo se tu sei capace di fare meglio di me sempre fa se il brasiliano vediamo cosa regalerò super smash ramon down